Amser maith yn ôl, cyn i'r dynion cynnar hyd yn oed cyrraedd sydd Benfro, roedd yna grŵp o cewri yn rheoli'r tir. Y cawr oedd yn rheoli y tir yma, yn tŷ canol ac yn Brynberian, oedd Owen ac roedd ganddo 3 mab. Nawr, dyw cewri ddim yn clyfar iawn. I fod yn hollol onest, maen nhw'n hollol dwp. Pan gwnaeth Owen marw, gwnaeth e'n nghofio i ysgrifennu ewyllus i rhannu y tir rhwng ei 3 fab. Felly penderfynodd y Meibion y peth gorau i wneud yn ei twptra oedd i ymladd ei gilydd nes dim ond 1 cawr oedd yn sefyll. Felly dechreuon nhw ymladd gan pwno a brathu a crafu a cnoi. Ac wedyn, dechreuon nhw taflu eu cerrig enfawr at ei gilydd, nôl am lan ar hyd bryniau'r Preseli. Yn y diwedd, dim ond 1 cawr oedd yn sefyll, ac wnaeth yntau hefyd marw o'i clwyfau. Wnaeth y cewri yma troi mewn i carreg ar ôl amser, a gelwir y pobl heddiw y cerrig yma yn Carnedd Meibion Owen. Rydych dal yn medru gweld tystiolaeth o'r ymladd yr cewri yma ar hyd y lethrau'r Preseli, yn yr cerrig enfawr ar y llethrau.